Fish on guys, oh. Liit nga lang. Ito ba guys, oh. Wala nga lang. May lang maliit na tilapia. First catch, so huli sa utol ko. Wow, laki. Gaganti raw siya, gaganti. Oh, ayun. Mapishon na naman. Again. Oh, nagbabawi. Talaga namang fish on, Kuya Voltero. Oh, fish on ng Bay Anglers. Oh, walang husay mo. Wala steak. Oh no. Yo no. Kuya Volter, fish on. Yo, fish on si tatay, oh. Yung galing. Kasama ni si Master Jess na lang. Hindi nakakahuli doon, guys. Pero fish on na naman. Utol, laki, oh. Walang yung babawi. Yung laki. Ba, i-fish on din tayo, guys. Hindi tayo papayag. Aba. Oh, walang hamong. Ang laki. Guys, oh. Yan na, guys. Ang laki niya, oh. Siyempre, guys. Ito na. Guys, ang laki, oh. Oh, guys, ang laki to, guys. Ang laki, oh. Grabe, guys. Ang laki, oh. Oh, tingnan. Mamaw, guys. Fish on. Guys, ang laki, oh. Oh, wow. First catch natin, guys. First catch. Guys, first catch. Shout out sa inyong lahat, mga master. Oh. Shout out, guys. Ang laki, oh. First catch po ng utol ko, guys, oh. Ang dami, guys. Ang lalaki, oh. Nakabawi siya, oh, guys. Ang lalaki, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Sabi mo. Sabi mo. Ang lalaki. Oh. Mamaw, nakorimaw, guys. Oh, ang lalaki, oh. Ayan, oh. Guys, oh. Ito po, huli natin, guys, oh. Ayan, huli natin, guys. Yan guys, ang huli natin. Tama guys, so malaki. Yan guys, oh. Yan guys, ang laki, oh. Yan guys, so mamaw. Walang yan, lalaki. Salamat.